Par exanp, enn minis, enn Attorney General, li'nn parti, li'nn al Sid Afrik. Li bizin dir, eski li pe ale, Leta sid-afrikin inn invit li, Linion Afrikenn inn invit li, Lasanble intel inn invit li, kisannla pe pey so vwayaz, kisannla pe akonpagn li, ki lotel li pe reste, konbien inn kout a Leta, ki kado li'nn gagne, ki inn amene, ki pou ena enn duty. Donk, anmemtan ki pou ena enn duty ki pou paret lor le sit, de lot kote, li pou diminie bann kestion inpe konkon ki paret dan Lasanble Nasional, pe dimande ki'nn al fer vizit. Donk, ena enn duty pou informe, tou minister pou ena enn duty pou informe, tou bann kor paraetatik pou ena enn duty pou informe, tou bann konpagni ki gagn enn sou ar Leta pou ena enn duty pou et informe. Kan inn refize mintnan, ena enn Information Commissioner, enn Information Commissioner ki nou met li mem nivo ki le sef ziz, nou met li mem nivo dan le sans lapey, nou dir mem nivo, bann fasilite mem parey, e li pret serman, zot get bien, kontrerman a Oath Act ki pret serman devan mazistra, li pret serman li devan le sef ziz e non pa li pret serman devan le mazistra. Se pou montre linportans ki nou donn sa komiser pou linformasion la. Li ena vas pouvwar, si sirtou li ena pou ankete, li ena pou gete. Si anketer mintnan inn fini, ou pa satisfe, ou ena drwa a judicial review, e judicial review, nou met enn lot parti dan lalwa ki inpoz enn tan pou Lakour Siprem donn zizman, setadir non pa tale dan le tan extraordiner. Donk, enn lot zafer ankor ki nou mete, ki nou pou dimann bann kamarad reflesi, biensir, bann kamarad dir mwa, be, bann LPM, zot fou, savedir tou zafer pou deor, sniffing pa neseser net, si nou fer enn lakor avek X pei, li pou deor, si nou ena enn akor de defans, li pou deor, si nou ena enn informasion komersial, nou pou obliz enn lot dimoun rann tou deor, si nou ena enn informasion ant avoka e avwe, tousala, kontrerman a lartik 300, li pou deor. Eski mo prop sante, mo pou rann piblik parski pe dimande? Non, ena plis ki 9 a 10 exanpsion, e parmi ladan, ena cabinet deliberation, ena personal information, health, well-being and safety, privileged information communication, commercial and trade secret, criminal inquiry, bann, kouma apele, contempt of court, contempt of National Assembly, ou Sena, demin se enn Sena, nou manier nou get Sena, se diferan, pou le moman, se pa le tem, e answit, biensir, ladefans, kot ena sekirite, kot ena. Me biensir, LPM pans diferaman lor tou akor ki ena, e tou aksion ki ena, seki LPM dir, seki li bizin vinn bann mod ki diskite a Lasanble, e non pa diskit kouma Soudan, li desid pou met nou bizin al lager pou Yemen, e nou al dan lager pou Yemen, ou dimwin bann Yemenit panse nou ti ansam avek Larabi Saoudit. Nou, nou panse ki swa state of war, ki sa bann kiksoz la, bizin form parti de seki nou apel vinn a Lasanble Nasional, remet Lasanble Nasional dan so zis valer, kouma nou dir, remet lekol dan so zis valer.